السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Pardon. اسمح Donc, bonjour, dans cette séance, on va présenter un exposé sur la didactique de l'EPS. Donc, notre plan s'étale sur deux cadres, cadre théorique et cadre méthodologique. Pour ce qui est du cadre théorique, on a quelques définitions, aperçus historiques. On va voir les objectifs de l'éducation physique et sportive, les caractéristiques et les besoins de l'apprenant du cycle collégial. Deuxièmement, pour le cadre méthodologique, on va voir l'enseignement par module ou bien l'enseignement modulaire. Le cycle d'enseignement, c'est quoi? Une fiche de préparation d'un projet du cycle, projet prévisionnel, une fiche de préparation d'une séance et les modalités d'évaluation. Et en fin de compte, donc on va voir le profil de sortie de l'apprenant du cycle collégial spécifique à l'EPS. À la fin, on aura une conclusion. Alors, introduction. Les orientations pédagogiques et les programmes propres en matière d'enseignement secondaire collégial. Donc, lorsqu'on dit secondaire collégial, donc on a la première AC, deuxième AC, troisième AC, mais aussi on a les orientations pédagogiques 2007 pour l'enseignement secondaire qualifiant. S'inscrivent dans le cadre de continuer les efforts visant le renouvellement et le développement des curriculums pédagogiques d'enseignement secondaire de collégial, de façon à guider la pratique éducative dans ce cycle vers la réalisation des objectifs du système éducatif et assurer la coordination et l'intégration entre les matières scolaires et de contribuer à la facilité de rendement professionnel des enseignants de développer leurs compétences. C'est-à-dire هنايا أن هاد التوجيهات التربوية هذه جات مكملة للمنهاج البيداغوجي اللي كان من قبل واللي جا مع لا ريفورم إدوكاتيف هي التقنين تدريس مادة التربية البدنية دونك إعطائها لي زوبجيكتيف نتاعها المعايير نتاع ليفالواسيون ديالها دونك كل ما يتعلق بتدريس هذه المادة plus exactement la didactique de l'EPS. On va attaquer maintenant le cadre théorique. Donc, premièrement, on va voir la définition de l'EPS. Donc, c'est une discipline scolaire obligatoire et partie intégrante de l'éducation générale. Donc, c'est une discipline scolaire comme d'autres disciplines comme le mathématiques, arabe, français, etc. Elle est obligatoire parce qu'elle fait partie du programme national d'éducation. Donc, elle a une coefficient, une partie intégrante de l'éducation générale. Donc, le projet d'établissement, on a plusieurs matières qui entrent dans l'éducation générale et le PS, elle aussi, elle a son rôle dans l'éducation de l'apprenant. Deuxièmement, c'est une discipline scolaire qui vise à travers la pratique des APS, c'est-à-dire activités physiques et sportives, le développement des aptitudes de l'enseigné ou bien de l'apprenant. Donc, c'est clair. Donc, 3, il vise l'acquisition par l'élève des habilités, des connaissances qui lui permettent de gérer sa santé et de s'adapter aux différents environnements. Oui. Alors, cette matière est là comme, si vous voulez, une grande finalité, c'est quoi? C'est donc avoir des habilités concernant, des habilités procédurales plus exactement, concernant une APS donnée, mais aussi
comment gérer ces habilités-là et adapter en fonction de l'environnement social de l'apprenant. Les finalités de l'EPS, on a 3. L'acquisition des habilités et développement des capacités sensorimotrices. Deuxièmement, l'acquisition des connaissances relatives à la santé, la qualité de vie et l'écologie. Troisièmement, l'acquisition des aptitudes relatives à l'esprit sportif, à la compétition loyale et les valeurs de l'autonomie et la responsabilité. Maintenant, on va voir un aperçu historique. Donc, on prend cette figure-là. Alors, on a le développement des textes officiels au cours des années. Les orientations pédagogiques, on a les textes officiels. Donc, plus exactement, instructions officielles. Donc, c'était en 1957 jusqu'à 1982. Et après, on a la réforme éducative après la charte nationale, le programme accéléré, le barnamij استعجالي. Donc, les orientations pédagogiques. Donc, en 1991 jusqu'à 2007, بالنسبة للsecondaire qualifiant. احنا عندنا ديال 2009 بالنسبة للcycle collégial. Alors, les textes officiels réagissent l'enseignement de l'EPS. Donc, on peut tirer les finalités, les buts et les systèmes d'enseignement et d'évaluation. L'enseignement de l'EPS au Maroc a connu une grande évolution de 1963 à nos jours. La première apparition des textes officiels était en 1964. Ensuite, vient les orientations pédagogiques de 2009 pour le cycle collégial et 2007 pour le cycle secondaire qualifiant. On a une petite définition selon les orientations pédagogiques de la compétence. C'est quoi une compétence? Alors, un système de connaissances conceptuelles et de connaissances procédurales, y compris bien sûr comportementales, organisées en schémas opératoires et qui permettent à l'intérieur d'une famille de situations l'identification d'une tâche problème et sa résolution par une action efficace. Alors, c'est quoi une compétence selon les orientations pédagogiques? Si vous voulez, c'est une mobilisation de 3 types de connaissances. Conceptuelles ou cognitives, l'appellation ancienne, ou bien le savoir, autrement dit, des connaissances procédurales, voilà, motrices, l'appellation ancienne, donc c'est le savoir-faire, ce sont les habiletés, etc. Et comportemental, le savoir-être. Voilà, ou bien connaissances socio-affectives, l'appellation ancienne. Mais il y a autre type de connaissances qu'on n'a pas déjà citées. Je vous invite à lire ça. Ce qu'on appelle le savoir-devenir. Donc, vous allez voir à la fin de l'exposé, le savoir-devenir. Donc, c'est dans le profil de sortie. Alors, récapitulons. Donc, la compétence, c'est quoi? C'est mobilisation de 3 types de connaissances conceptuelles, procédurales, comportementales, voilà, organisées en schéma opératoire et qui permettent à l'intérieur d'une famille de situations l'identification de quoi? D'une tâche problème. Voilà, le terme déjà dès l'avènement de l'approche par compétence, واللي خداتو comme outil didactique تنخدموا عليه la tâche problème. Donc كاع les activités اللي خص يديرها l'élève au cours ديال la séance خاص يخضعوا لهاد الكونسيبت هذا tâche problème. خص تكون واحد complexification في un problème à résoudre. Voilà, et la résolution par une action efficace. On va passer maintenant aux caractéristiques de l'apprenant du cycle secondaire collégial, donc de 12 à 15 ans.
Alors, pourquoi on a choisi cette catégorie? Parce que la plupart, vous avez exagéré, tu as mis 15 ans. Alors 15 ans ici, au milieu rural, تلقاو حتى 16 ans, حتى 17 ans, حتى 18 ans. Mais حطينا plus exactement 15 ans, لأن في القانون تيقول لك أن l'élève, s'il dépasse 15 ans, ياك, وكان في troisième année redoublant, etc. donc تيدوز للتربية الغير نظامية. Mais par contre, إلا كان عنده أكثر من 15 ans وكان غودوبلون بزاف راه دونك تيتطرد كاين دي كا كيرجعوا ب6. دونك ما علينا حنا او نيفو بيولوجيك اختارينا هاد لا كاتيجوري هادي دو 12 à 15 ans loin de donc ديال لو كوتي ليجيسلاتيف. alors 12 ans هنا عندنا لا بوبرتي يلا دونك البلوغ. Après vient l'adolescence et après la maturité. La maturité quand il dépasse donc 17 ans, 18 ans. Voilà. Alors, la croissance physique. Quelles sont les caractéristiques? Ici, vous allez voir des caractéristiques physiologiques, morphologiques, voilà, psychologiques, etc. Donc, on a choisi quelques caractéristiques, mais vous pouvez trouver plusieurs. Donc, la croissance physique rapide, bien sûr. كتبان عند les garçons la voix ديالهم تتغير. البنات donc côté morphologique يتبدل. Donc, la grande consommation d'énergie, l'activité physique instable, voilà. Le changement physique, c'est le changement physiologique. C'est donc la vitesse de la sensation de fatigue, manque d'énergie dans l'étude et la difficulté à se concentrer, troubles physiologiques dans l'organisme. غالبا هنا هذا تيبان هاد لي troubles physiologiques dans l'organisme surtout إلا كانت عنده شي عامل وراثي donc les diabètes etc. aime la compétition, le défi كيولي عنده داك l'esprit compétitif, se soutenir vers l'environnement, le respect des règles du jeu et la sensation des droits et des devoirs et le rattachement familial. Vous allez voir le rattachement familial, il est très présent dans le côté plutôt dans le milieu rural. تتلقاو هنايا des élèves, chacune représente une commune rurale, واحد الجماعة ديالو, donc هذا كتلقى مدور كذا كذا. Chacun est fier de son appartenance sociale et de son rattachement familial. و تيبان داك لو راتاشمون فاميليال حتى في لو ريسبي فيغ سون انسينيون. يعني كتلقى مثلا داك الاحترام هذاك جاي من العائله, تيكونوا مع لي غروند بارون اتسيتيرا, مولف على واحد هذا. باغ كونطخ ليليف او ميليو دونك urbain, هاد لو راتاشمون فاميليال ما تيكونش عنده يعني ملحوظ بزاف. فوالا. On a vu les caractéristiques, on passe maintenant pour les besoins de l'apprenant du cycle secondaire collégial. L'apprenant du cycle secondaire collégial donc, a besoin dans cette phase de croissance à pratiquer quoi? Des activités physiques et sportives variées, bien sûr, et pour surmonter la monotonie, etc. L'alternance entre les activités physiques, sportives, collectives et individuel, عنده واحد le côté donc très efficace sur la santé. Par exemple la course de durée عنده واحد l'effet ديال donc il développe la qualité de l'endurance, etc. Par exemple course de vitesse, la vitesse et ainsi de suite. Chaque APS il a une qualité physique dominante mais d'autres sous-dominants. Voilà. Mais là, كتكون تلقى مثلا une activité physique عندها واحد qualité physique qui développe معروفة, يعني هي qui domine. Mais on a d'autres. Voilà. Et on a dit également pour surmonter la monotonie, etc. L'équilibre et la coordination motrice. Voilà. Voici des qualités physiques. La coordination motrice. On a vu le terme هذا بزاف récemment هاد l'année هادي. Donc éviter الإخوان اللي خدموا على la coordination motrice donc الإعداد البدني. Éviter la consommation excessive d'énergie, l'attention et les soins
l'acceptation et la protection, l'intégration dans le groupe du même niveau et selon son désir. هنا هاد l'intégration dans le groupe تنخدموا على la dynamique du groupe, la mixité. تتعلم مثلا كيفاش مثلا الدري يلعب مع البنت عادي يعتبرها كصديقة كأخت ليه وداكشي سورتو في الميليو رورال تيكونوا ان بو تيميد يعني تنلاحظوا هادي عندهم دي بون دي سيجي كوا فوالا دونك دي سيجي تابو مثلا ما يبغيش يلعب مع البنت ولا شي حاجه بحال هكا. l'intégration dans le groupe مثلا واخا كيكون اخر من دوار كذا ايتترا تيبغيو يديروا مثلا تحاول مثلا تحيد ليهم داك النزاع القبلي وهكا وتجمعوا مع بعضهم. قال ممكن واحد البروبليم هنا تيطرح لينا في الحصه مثلا كتلقى دي زيليف اون روتار مثلا ولا اون ديفيكولتي عندهم ريست سوفر دي لاكون وتيكونوا في دي زاتيليو دو رونفورسمون تكنيك اخرين لاعبين في لي فوالا في لي سيتوياسيون دابرونتيساج ديال داك الحصه اخرين باقيين في لاتيليو دو رونفورسمون تكنيك وعنده صحابو ليه تيشوف. دونك تحاول تفهموا بان ودي خصك تخدم على هاد لاتوليا ولدي انت باقي عندك نقص كذا ولكن الا طورتي راسك غادي تلحق عليهم هكايا. دونك كتحاول تشرح لي هادي انا راه غادي تلتحق بهم من بعد. شحال من واحد ما كيبغيش مثلا الحصه كيتبلوكا ما كيرضاش. دونك ايغالمون لانتيغراسيون دون لو جروب لا بلوبار تيبغي يخدم الليدرشيب فهمتي فوالا وغالبا البنات ما تيبغيوش يديروا الليدرشيب. دونك كتحاول ما امكن تعطي لها واحد ليستيم دو سوا تخدم عليها لا كونفيونس اون سوا voilà et ainsi de suite. Mettre l'accent sur le respect des lois. هذه تتبان عندنا مثلا تيكونوا عندنا شي ا بي اس دو سبور كوليكتيف تلقى مثلا كتقول له ما ديرش مارشي فهمت فوالا ايتترا كتقول له مثلا كيفاش يقدر يلعب هذه الرياضه هذه شنو القواعد اللي يدير كدا كورس دو فيتاس ما يتخرجش على الكولوار اليسار دو كوتي غوش باردون في الكولوار يجي يجري اون ليني دغوات ايتترا دي ريغل. وهاد لي ريغل هادو عندهم واحد الامتدادات سلوكيه من بعد في حياتهم. دونك اي ا بي اس عندها دي ريغل الفو ريسبكتي لي لوا اي لي ريغل حتى في حياته هكا تيجي تيقطع مثلا في الشانطي ولا تي ريسبكتي داك لي فو لي 3 فو اللي كاينين تمايا. يعني حنا التربيه البدنيه هنا راه ماده دراسيه ولكن قبل ما دراسيه راها كتربي. دونك ريغاردي دون لو مو ايدوكاسيون فوالا ما قالولناش رياضه بوحدها هي تربيه اولا ايدوكاسيون بدنيه فوالا كونسيرنون لا فيزيك كوتي فيزيك mais aussi رياضي et sportif. Donc trois choses ici. Deux, c'est cadre méthodologique. Alors, l'enseignement modulaire ou bien l'enseignement par module. L'enseignement de l'EPS est organisé selon le système modulaire dont on peut définir le module comme unité formatrice, vise le contrôle d'une compétence enseignée et s'organise dans les parties en série entre elles, dont chacune cherche à atteindre un objectif formulé. Aussi, il insiste sur la position de l'enseignement et les formes d'évaluation. Alors, le module est formé par 3 cycles d'enseignement-apprentissage dont chacun englobe 10 à 12 séances, parmi lesquelles une est considérée pour l'enseignement de connaissances théoriques qui concernent l'activité. Oui. Alors, enseignement par module. Donc, cet enseignement de module permet d'évaluer le côté, si vous voulez, le côté didactique ou bien comme on dit ici, une unité formatrice. Donc, lorsqu'on dit évaluation formatrice, c'est pour l'enseignant. يعني كيسمح للأستاذ بأنه évaluer à tel point il a un progrès dans son cycle اللي قرا. يعني هاد l'enseignement modulaire كيسمح للأستاذ أنه évaluer داك المنتوج اللي عطى التلميذ ديالو خلال ديك الحلقة الدراسية. تيسمح ليه بواحد l'évaluation formatrice. Vous allez voir comment. Voilà. Et après, oui, il organise des parties en série. Donc, il y a l'enchaînement, une continuité. Donc, cet enseignement
module 1, module 2, module 3, module 4. Donc, chaque semestre, on a 2 modules. Voilà. Chaque module, on a 3 cycles. Vous allez voir après, on détaille ça. Alors, il y a des types des cycles. كاين عندنا cycle court 6 séances واللي غالبا تنديروه دابا سيرتو لان ملي يكون عندك دابا عندك التعليم بالتناوب والافواج دونك ما الا جيتي دير 3 سيكل في واحد الوقت سيرتو حنا ما بديناش يعني هذا العام هذه بالضبط ما بديناش بكري دونك 3 سيكل راه باش دير سيكل لون صعيبه شويه دونك ان سيكل لون وقتاش تيدار سيرتو في semestre hivernal plutôt les mois un mois hivernal ça vient d'hiver يعني فملي تيكون عندنا الشتا داك مثلا موفي طون بزاف كيكون في واحد الشهر وهذا فوالا حنا عارفين بان متبوعين بالموفي طون بزاف انا تناخذ بعين الاعتبار هاد لي سيركونستانس météorologiques dans ma transposition didactique voilà وتندير واحد السيكل لون ديال 12 سيونس كنقول او موا واخا كاينين دي سيونس غاطي اون ام تي اون موفي طون مي سا ريست واحد 4 واحد 5 دونك خدموا عليهم كوميم حتى ملي غادي نجي ندير ليفالواسيون سوماتيك تلقى اش غادي ايفالوي فوالا ان سيكل موين 10 سيونس فوالا دونك اون ا 3 تيب cycle court, cycle moyen et cycle long. Cycle court 6 séances, 10 séances moyen, 12 séances, cycle long. On a dit qu'une séance, parmi les séances d'apprentissage durant un cycle, c'est une théorique qui est théorique. Donc, on transmet l'amalgame des connaissances théoriques concernant l'activité, soit le règlement, soit la méthodologie du travail, les types d'évaluation اللي غندير مثلا واش في الكورس دو فيتاس مثلا كتشرح لي مثلا لي ديستانس باركوري بالنسبه للبنات 60 80 بالنسبه للدراري واش غادي نقتصر غير على البرودوي ولا حتى الكومبورتمون فوالا انسي دو سويت تدخل في هذه المساله هذه وحاليا هذا العام هذه راه تندخلوا داك التعلم الذاتي في السيكل الاول تانونسي ليه داك لا سيونس تيوريك مثلا نقريهم كورس دو فيتاس تندير لهم ديك سيونس تيوريك وتنشير لهم بان التعلم الذاتي الا بغات شي تلميذ يخدم على هذا البروجي هذا وياخذ لا كورس دو فيتاس هاد لا بي اس هذه يدخلها في البروجي ديالو مثلا غادي نخدم على مثلا هذه عاود منين مثلا اللي موراها غادي ندير شي اكتيفيتي واحده اخرى عاود ممكن يكمل داك البروجي عاود يزيد يخدم على شي حاجه دونك فوالا تتيح لي تو بروبوز دي تيم هكا في هذا السياق هذا تقترح لي مثلا هادو غادي يخدموا على الرابور ديال فولي بار امبليتود بار فريكونس اخرين غادي يخدم مثلا على الديبار اخر غيخدم على الفينيش اخر دونك كل واحد عنده كتقترح انت عليه مواضيع وتتخلي ليه عاود هو الحريه يقترح عليك مثلا فهاد ولكن هادو ما يمكن اما كتخصص لهم حصه اما ممكن ديرهم في هاد لا سيونس تيوريك يعني الا كفاك الوقت بطبيعه الحال. Enseignement modulaire toujours. Cependant, les modules de chaque niveau s'englobent dans un objectif terminal d'intégration pour garder une unité de formation de chaque niveau d'enseignement. Voilà. طبيعة الحال هاد لي دو موديول هادو دونك قلنا الى دونك عندنا 3 سيكل كيشكلوا لنا ان موديول 2 موديول في سيمستر هذاك عندنا 2 سيمستر عندنا اون اني وشاك اني عندها واحد لو تي اي لوبجيكتيف تيرمينال دانتيغراسيون ديال les premières années بوحديتهم deuxième année troisième année et ainsi de suite. Cet objectif représente une grande compétence qui englobe l'ensemble des compétences ou l'ensemble des connaissances cognitives, motrices et socio-affectives. Ce sont des appellations anciennes. Donc, connaissances cognitives, conceptuelles, motrices, procédurales, socio-affectives, comportementales. Se forment des principales acquises de l'année scolaire et qui déterminent les critères de profil de sortie. Voilà. Donc, هنا وصلنا للبيت القصيد. هذا le profil de sortie, il y a quelques pédagogues. Bon, voilà, je me rappelle pas bien le nom, mais je vous invite à voir le terme هذا, le savoir devenir. Donc,
le profil de sortie, تيهضر على واحد autre type de connaissance, il y a le savoir devenir, donc visé à la fin de l'année par des projets d'enseignement réalisés. Voilà. Pour ce qui est du premier essai, on a le module par niveau scolaire, la première année essai. Chaque module a les compétences spécifiques. Bien sûr, on a l'OTI. Alors, en ce qui concerne, donc on va consacrer ça à un semestre l'oula, plutôt une année, on a fait un mode. اسمحوا لي راه عرفتي راه باش ساليت هذا النهار راه ما سهلاش. دونك voici هذا l'OTI en termes d'année, ça fait OK, c'est l'objectif terminal d'intégration. هنايا في l'année كامل. Alors قلنا chaque semestre عندنا فيها deux modules. Voilà, semestre 1, module 1, module 2. أستاذ واحد دقيقة عافاك. مرحبا. ممكن تقطع نشرب غير شي حاجة. يلا سير. باردون هنايا اسمحوا لي انا راه غلطت هنايا بالنسبه قلنا لو تي اي هذه بروغرام ديال لاني كامل لوبجيكتيف تيرمينال دانتيغراسيون وهنا هاد لوبجيكتيف تيرمينال دانتيغراسيون تيحدد لينا لو نيفو سكولير ليليف دو بروميير اني دو اكيرير اون موتريسيتي كوريكت سيتادير اول حاجه تنخدموها مع ليليف في البروميير اني ملي تيجي عندنا تنعلموه لا باز دونك هنايا ديال شاك اكتيفيتي تنخدموا معاه تكون عنده كنانسيستو على لا كوريكسيون ديال لا موتريسيتي ديالو صافي ابري هاد لا باز اللي تنخدموا معاه il lui permet de s'adapter aux exigences des situations تنخدموا على لا فورم et le rythme et bien sûr s'intégrer dans le groupe هنا تيبقى تيتانتيغرا شويه dans le groupe فوالا هنا لاحظوا هاد لوطي اي هادي راه شنو تابع التلميذ خلال السنه كامله دراسيه وهنا s'adresse à l'individu يعني هنايا chaque élève يعني توجه لكل تلميذ على حده صافي كل متعلم على حده فوالا دونك عندنا هنايا السيمستر الاولى عندنا فيها موديول 1 السيمستر الثانيه موديول 2 اوكي هنايا chaque module donc chaque niveau scolaire عنده module ديالو premier essai بوحديته deuxième essai et troisième essai وكل موديول عنده لي كومبيتونس ديالو دونك هنا الاستاذ تيجتهد باش تيختار لو موديول كيلكونك ويختار معاه واحد الكومبيتونس فيزا بحال هنايا عندنا coordination motrice et conditions physiques صافي هذه الا خدمتيها في السيمستر الاولى السيمستر الثاني غتخدم على ليكسبلوطاسيون دو ليسباس دون توت سي ديمونسيون صافي بالنسبه للكورديناسيون موتريس اي كونديسيون فيزيك الاغلبيه ديال لي بروف تيخدموها في لي سبور انديفيديوال سورتو ديال كورس دو فيتاس ديال كورس دو دوغي فوالا ممكن نشوفوها حتى في الجيم لان كورديناسيون دونك لا كورديناسيون également les éléments de l'équilibre تطلبوا une condition physique l'exploitation de l'espace dans toutes ses dimensions هنايا تنشوفوها بزاف في les sports collectifs وهنايا chaque compétence physique pardon compétence spécifique تتكون مقابله ليها دونك هنايا il n'est pas toléré de choisir une compétence spécifique ديال هذا الموديول هذا ونديروها نربطوها مع هذا دونك دائما الاستاذ ملي كيدير لا بلانيفيكاسيون ديالو دونك ضروري خاص تكون ديك لا لوجيك باش كيدير لا بلانيفيكاسيون تكون فيها واحد لارموني وتكون واحد الكومبليمونتاريتي صحيح دوزيام اسي بالنسبه للوطي ديال دوزيام اني هنا تنخدموا على لينيرجي فيزيك دونك
en supposant دائما أن في première année elle a acquis واحد الموتريسيتي correcte. هاد الموتريسيتي هادي donc هنا تولي تخدموا على l'énergie physique ديالو. Donc elle a maîtrisé. Ça fait fournir les faits orientés pour effectuer des réalisations coordonnées, organisées, voilà, etc. Comment dire, pour réaliser différents rôles. Voilà, هنا تنوليو تنخدمو هنايا على لي رول. دابا هنا باردون هنا ليليف دونك تيولي تيلعب ادوار هنايا في هاد البروميير في الدوزيام اني. ممكن باغ اكزومبل نعطيه مثلا يدير حارس اربيتر اتسيتيرا. تيبدا تيلعب ادوار ما كيوليش غير اكزيكوتور وصافي. وسكي ديال التروازيام اني هنا سي tout à fait différent. هنا l'élève هاد التروازيام اني elle est appelée à faire ou bien à réaliser un projet sportif individuel ou collectif. هنا تنهضروا على la pédagogie de projet. Donc هنا ajuster les éléments de l'acte moteur, adaptation aux différentes situations, fonction des exigences organisationnelles, réglementaires. هنايا elle est censée de respecter le règlement. هنا كان exiger عليه أنه يحترم ديك le règlement ou s'exercer sur la pratique des droits et devoirs pour réaliser un projet sportif individuel collectif. تولي كيخدم على le projet. Troisième année دائما تلميذ عنده en termes de OTI هو راه متبوع بواحد البروجي سبورتيف. On passe maintenant au cycle d'enseignement. Le cycle d'enseignement est l'ensemble des séances d'une activité physique et sportive qui s'organise dans des parties en série déterminées par le module à partir du programme national de l'enseignement de la matière. Aussi, la séance présente une unité formatrice qui vise un objectif reformulé, ensemble des consignes complexes, voilà, afin de répondre à des situations problèmes qui forment la compétence visée. Oui. Donc, le cycle d'enseignement est ensemble ou bien un sigma des séances d'apprentissage. Oui. Y compris des la séance théorique. Alors, également, elle permet quoi? La séance, ici, regardez, présente une unité formatrice. هذيك لا سيونس اللي تيديرها الاستاذ هنا قال لك تعتبر كوحده دونك ممكن تيفالوي بها لوبجيكتيف غوفورمولي. هنا ملي كنهضروا على لوبجيكتيف غوفورمولي تنهضروا على لوبجيكتيف اوبيراسيونيل ديال لا سيونس. صافي عندنا لوبجيكتيف جينيرال هو لو تي سي اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل. وعندنا لي زوبجيكتيف انترميديير هما ديك اللي تيكونوا en fonction de les séquences تلقاوهم في les séquences. voilà. وعندنا l'objectif opérationnel ديال الحصه. دونك هاد لا سيونس اللي تيديرها الاستاذ هنا فورماتريس بالنسبه ليلو تيشوف à tel point elle a atteint le degré d'atteinte ديال داك l'objectif opérationnel. وحتى داك في الاخر عاود كتكون ايفاليوشن فورماتيف بالنسبه للتلميذ لانه راه متبوع في ليفاليوشن فورماتيف او كور دو لا سيونس. دونك انسامبل دي كونسين كومبلكس. عندنا لي كونسين هنايا لي كونسين كومبلكس بيان كونسين ديكزيكوشن كونسين اورغانيزاسيونيل وعندنا لي كونسين دو سيكوريتي. فوالا. وتوجور هاد لا سيونس هادي هاد لا سيتوياسيون دابرونتيساج اللي كيديرها الاستاذ دائما كتكون فيها سيتوياسيون بروبليم ا ريزودر. ان بروجي دو سيكل دونك فين غادي يقدر مثلا يدير هاد البلانيفيكاسيون هادي تيديرها في ديك البروجي دو سيكل ou bien le projet prévisionnel تتبان لينا هادشي هذا. Donc il vise la programmation et la réalisation des objectifs concernant la compétence recherchée à partir du test d'observation. Donc هنا اول حاجه كيديرها هي التيست دوبسيرفاسيون الكري دوبسيرفاسيون. ابري عاد كتجي كسميتها البروجي ديال السيكل. اغلبيه تلقى مثلا توجد البروجي قبل
تيحط لي سيونس ديالو كاملين من سيونس دياغنوستيك حتى الاخر سيونس ديال او بيان تيست بيلون وعاد كتلقى كيمشي كيقلب على غري ديفاليو دوبسيرفاسيون لا راه تيدير لاناليز ديداكتيك هي الاولى باش تيدير لو سافوار دونك ترانسبوز لو سافوار ا ان سافوار انسيني ياك تيقرا شويه داك لاناليز ديداكتيك ديال لا بي اس اللي غيقري تيمشي تيدير لا غري دوبسيرفاسيون ديالو ديك لا سيونس diagnostic ديالو تيوجدها تيمشي تيدير تيست دوبسيرفاسيون ريكوي دو دوني داكشي تيدوز ليتاب سكون ابل تريتمون ديداكتيك مي تيخرج داك التريتمون ديداكتيك عاد تما تيخرج مع داك البروجي ديال السيكل اللي غيخدم فيه السيكل دونك اناليز ديداكتيك تيست دوبسيرفاسيون عاد تريتمون ديداكتيك ابري في لا فان ديالو تيخرج لينا بداك البروجي ديال السيكل. Le cycle d'enseignement, les séances d'enseignement, apprentissage et d'évaluation formative. Chaque séance vise l'évolution des possibilités, des capacités physiques et sportives et des connaissances cognitives des élèves à partir des situations problèmes dont leurs solutions permettent la formation et la création de nouvelles connaissances et qui vont parallèles avec les objectifs proposés dans le projet du cycle. Donc, il y a مثلا الا عنده مثلا سيكل مويا في 10 ديال لي سيونس غنحيدو داك ديال تيست دوبسيرفاسيون وديال تيوري كتلقى مثلا لي زوتر اوبجيكتيف اوبيراسيونيل دي سيونس براتيك شنو دونك واحد تيكمل الاخر دونك اون سورت دو كومبليمونتاريتي صافي دونك مثلا لا سيونس 8 داك لوبجيكتيف ديالها ما غادي نوصل حتى نكون خدامت لا سيونسات اللي قبلها et ainsi de suite. Séance de l'évaluation sommative. Alors c'est la séance finale du cycle et s'intéresse à évaluer le produit final appris qui présente le résultat des apprentissages dont le but est d'avoir le degré de réussite des objectifs proposés afin d'avoir une décision éducative et distribuer une note aux élèves selon la grille de notation. Voilà, donc la séance de test bilan à la fin, donc il faut évaluer les acquis procéduraux, conceptuels, comportementaux de l'élève et attribuer une note. Voilà. Donc. Ça, c'est un exemple de projet de cycle ou bien projet prévisionnel. Donc, le module, les familles d'APS, support, niveau scolaire, l'OTE, compétences visées. Donc, quelle compétence غتشوف مثلا حطيتي الموديول coordination motrice غتشوف compétences les compétences اللي كاينين لتحت فهمتي وغتختار وحده ولكن en relation مع داك لو موديول وهذاك الكومبيتونس اللي فيزي اللي حطيتيها هنا شنو راه خصنا نشوفوا هاد لي سيكونس هادو اللي عندك هنا هاد لي زوبجيكتيف هادو في الاخر الا جمعناهم خصهم يعطيونا هاد الكومبيتونس فيزي وهاد الكومبيتونس فيزي هادي كتصب في هاد الموديول هذا وهاد الموديول 1 avec le module 2 ديال السيمستر الثانيه الا جمعتيهم غيعطيوك هذا l'objectif terminal d'intégration c'est comme ça. Alors la situation de référence هنايا كاينين مثلا الاساتذه اللي كيجتهدوا كيديروا مثلا situation de référence ça dépend l'objectif opérationnel ديال la séance اللي درتي مثلا صافي يعني il varie selon داك l'objectif صافي في لا situation de référence هنا داخله l'évaluation formative ديال داك l'objectif ديال la séance اللي درتي ممكن تفيكسي وحده ولكن انا امون افي تندير كل سيونس عندها لا سيتوياسيون ريفيرونس خاصه بها فوالا او كور ديال لا سيونس تندير لي كريتير دو ريوسيت ديالي كاليتاتيف او كونتيتاتيف اللي على اساسهم غادي نيفالوي لا سيونس كامله il se peut par exemple ما يبقاليش واحد الوقت لا جيستيون ديال لو طون تمبوريل مثلا نقدر شي سيونس مثلا ما نجيبش ما تبقاليش واحد 10 مينوت باش ندير فيها سيتوياسيون دي ريفيرونس ولكن راه خصني نعرف واش التلميذاتي
وليداتي قبطوا شي حاجه معايا في ديك الحصه ولا لا. alors comment on va faire تنديتيرميني ديك الكريتير دو ريسيت واللي من الاول الحصه حتى الاخر وانا ايفالوي فوالا. ابخي ولا بقات لي ديك 10 دقائق عاد تندير فيها لا سيتوياسيون دو ريفيرونس وتناخذ لا بريز دو بيرفورمانس هكا باش تكون عندي. علاش تندير هاد لا بريز دو بيرفورمانس؟ او موان تكون عندي على الاقل الا درت تيست دوبسيرفاسيون ديك لا بيرفورمانس هذيك خصني نزيد معاها واحد البيرفورمانس الثانيه والثالثه. علاش؟ باش كندير لو سويفي لا تراسابيليتي ديال لو بروغري ديال ليليف ديالي دورون داك لو سيكل. الا توفرت هاد القضيه هادي fiche de préparation d'une séance. هنايا donc le module كما العاده l'objectif de la séquence l'objectif de la séance. ممكن كاين مثلا اللي تيدير لك هنايا voir les op etc. هادي سي بوسيبل ان تيعاودهمش هنايا ممكن. مي هنايا كل واحد وكيفاش كيدير هنايا لورغانيزاسيون في لي زوريونطاسيون بيداغوجيك دايره بحال هكا. دونك تقريبا اللي مهم خصو يكون هنايا عندنا في لافيش ديالنا في الكونتوني بيان تاش خص يكونوا عندنا لي كريتير دو رياليزاسيون بلوتو. اول حاجه الكونديسيون دو رياليزاسيون كريتير دو رياليزاسيون لي كريتير دو ريسيت ويكونوا عندنا لي كونسيغن ديكزيكيسيون وما داش بينا يكونوا عندنا حتى لي فاريابل دو ريغولاسيون سي ميو. اوكي هذا بالنسبه la situation d'apprentissage في لا تاش في لا بارتي فوندامونتال هادو خصهم يكونوا اساسيين لي كريتير كاملين. دونك دو رياليزاسيون دو ريسيت ويكونوا عندنا الكونديسيون دو رياليزاسيون ويكونوا عندنا لي كونسيغن ديكزيكيسيون ou bien les consignes organisationnelles ou l'aide de sécurité. Ça dépend la nature de la PS اللي كتقريها. مثلا كان جيم ضروري خصنا نلقاو تما واحد لا كونسيغن ديال sécurité ou de l'organisation aussi, l'ordre du passage مثلا في son longueur et ainsi de suite. Les variables de régulation ضروري هنايا تكون وحده ديال simplification. الا كانت مثلا ديك لا سيتوياسيون اللي درنا ديفيسيل وتنشوف مثلا ان ديك المعايير انجاز ديك كريتير ما تيوصلهمش تلامدي دونك اش غادي ندير جو في بروغرامي ديك الساعه واحد لا فاريابل ديال سامبليفيكاسيون سامبليفي لا تاش ديالي. ولا كانت مثلا ils ont atteint الاخر دونك هنا راه سي ترو فاسيل هذيك وغادي نكومبليكيها دونك غادي كومبليفيكاسيون ديال لا تاش يعني غنصعبها شي شويه. لان شنو امتى تيكون عندي ان ابرونتيساج لابرونتيساج تيكون في ديك لا زون اوبتيمال يعني ما يكونش فاسيل وما يكونش ديفيسيل. دائما تلعب على ديك لا زون اوبتيمال دابرونتيساج. Voilà. Grille d'évaluation générale. المهم هذه عندنا في les orientations pédagogiques. C'est pas une grille, mais c'est une donc هنايا هذه la modalité d'évaluation عندنا في le PS. Voilà, عندنا هنايا les connaissances procédurales, conceptuelles ou le comportemental. Toujours le conceptuel 3 sur 20. Et le comportemental varie d'un niveau scolaire à un autre. حنا طالعين وتنزيدوا في ديك لا نوت comportementale يعني on met l'accent sur le côté socio-affectif سلوك ديال التلميذ. Voilà. Donc 3 4 5 c'est la même chose. Par exemple les مشينا le secondaire qualifiant غتلقاو l'inverse الترون كومون هما اللي عندهم 5 اخرين 4 ثانيه بكالوريا 3 et ainsi de suite. عندنا هنايا les activités physiques ديالنا l'athlétisme sport collectif gymnastique et toutes les activités sport هنا. دونك هنايا هاد لي بارتي هادي كنظن كاع الاساتذه يعرفوها. بالنسبه هنا عندنا البرودوي بيرفورمانس دونك في l'athlétisme عندنا 2 كذلك لي سبور كوليكتيف la même chose عندنا la note individuelle ou collective. La gymnastique عندنا capacité sportive habilité motrice produit de comportement physique la grille d'observation هنايا يعني هذه كل استاذ كيجتهد فيها على حسب لي زيليمون اللي عنده. و دونك عندنا لا نوت ديال difficulté exécution etc. Le profil de sortie voilà
هنا اللي تنخدموا فيها le savoir devenir. Profil de sortie de l'apprenant du secondaire collégial spécifique à l'EPS. L'atteinte d'un niveau de pratique et l'acquisition des connaissances de base est en relation avec des activités physiques et sportives par l'impact positif de l'activité motrice sportive durable sur la santé. Donc, حنا علاش تنقريو هاد l'EPS هادي؟ parmi les هذاك l'élève مثلا ملي غنقول مثلا première année خصو يكون عنده motricité correcte يعني خصو داك لي موفمون ديالو يكونوا كوريكت. اول حاجه تنخدم عليها كنخدم على لا سونتي ديالو وتنخدم حتى على داك لا موتريسيتي سبورتيف نتاعو كنخدم فوالا خصها تكون جوست. وهذه راه كاينه حتى عندنا في لا فيناليتي الاولى. دونك قلنا بان بارمي دونك داك الامتدادات ديال تدريس ماده التربيه البدنيه والرياضيه هي انها عندها واحد تاثيرات ايجابيه على الصحه ديال الانسان. هنا كاين دو تيوري ممكن نشيروا ليهم. مثلا كيقول لك سي ميو تبدا معاه مثلا لا كورس دو ديوغي وما تسبقش لا كورس دو فيتاس. علاش؟ لان في بروميير اني تنقولوا حنايا هاد لا كورس دو ديوغي هاد لي زيفور لي زاكتيفيتي اللي هما اندورون تتعاونوا تخدم بزاف داك لو ريتم ريسبيراتوار ديالو تنقولوا حنايا داك لا ريسبيراسيون الفيولير كتكون عنده مزيانه وبالتالي لو نومبر ديال لي الفيول كيكون بلوز اكتيف وحتى سور لو فوليوم ديال لو كور كيكبر. تنقولوا حنايا اون اوغمونت لو فوليوم ديال لو كور. ابري تدير ليه لي زاكتيفيتي اللي كيديفلوب لا كاليتي ديال فيزيك ديال لا فورس اي لا فيتيس كوم course de vitesse comme on a plusieurs. هذه هنا تيقول لك هاد لي تيب ديال لي بي اس هادو. دونك comment on va dire دونك هنا قلنا augmenter le volume ديال le cœur بالنسبه لي activités endurant بالنسبه لي activités de force et de vitesse etc. كميه ضخ الدم كتكون très forte. دونك هنايا كنخدموا على لا paroi du cœur. كل ما كانت ريجيد كل ما كانت لا كونتراكسيون ميسكولير ديال الميوكارد كل ما كانت فورت وبالتالي عطاتنا واحد الفيتاس باش تمشي الدم في فوالا تيكون تنخدموا على ديك لا بريسيون ارتيريال ديال لو سون في لي فان صافي. وحاجه اخرى لي زاكتيفيتي اندورون هما ce sont des activités de longue durée et cela permet de dégrader les graisses في les veines ديالنا. داك الصفائح الدهنيه اللي تتكون في les veines ديالنا تتذوب داك العروق الدمويه تذوب. علاش؟ لان هاد لي زيفي سون ديوري كيحتاجوا واحد المده باش كيذوبوا هادشي. دونك تنخدموا مثلا على هاد المسائل هادو باش ما كيكونش عندنا التلميذ ما تيعانيش من كوليسترول اتسيتيرا et ainsi de suite. وسيرتو كيكون عندنا وليداتنا كاين اللي عندهم سور بوا كاين اللي اوبيز اتسيتيرا. هادو سي ميو تخدم معاهم لي زيفور اندورون لي اكتيفيتي اندورانت اتسيتيرا. فوالا. وكاينه اوتر تيوري كيقول لك اون فوا داك لا ماس لا غريس تديغرادا لي فين se dilatent. Ce sont des théories scientifiques qui ne sont pas démontrées mais le reste des théories scientifiques acceptables. Voilà. La maîtrise des compétences sportives et techniques de base en relation avec l'environnement local et régional de l'enseignant. Voilà, la maîtrise et l'utilisation correcte des acquis motrices et sportifs dans des situations variées. On se sent clair, on va passer. Voilà, comme conclusion, هذا عندنا اكزامبل ديال سكوندير كاليفيون مي راه نفس الشيء بالنسبه للكوليجيال. كاين شي اختلاف. يعني مثلا هنايا الى عندنا ترون كومون اون بو دير بروميير اني باك يكون عندنا دوزيام اني حنايا كوليجيال تروازيام اني باك حنا عندنا تروازيام اني كوليجيال. من اللي كيهمنا هي هاد لا يارشي هادي خصها
تكون عندنا programme national de PS en termes d'année. عندنا مثلا première عندنا module 1 module 2 كل موديول فيه 3 cycles voilà وكل cycle عنده l'OTC ديالو عندنا OTC 1 l'objectif terminal cycle 1 2 et 3 عندنا 3 activités ومزيان نديرو ديك l'alternance entre les activités individuelles ou collectives ça dépend les installations اللي متوفرة فيها المؤسسة voilà وشحال عندنا ديال ليكيب بيداغوجيك خدامين et ainsi de suite حتى هي تدخل في planification ديال la répartition cyclique annuelle voilà عندنا كل موديول دونك عندنا من 30 حتى 36 ساعة دونك voilà إلا خدينا مثلا un cycle عندنا مثلا il est divisé en 3 séquences يعني 3 objectifs intermédiaires. La séquence elle peut s'étaler sur 3 séances. C'est juste un exemple. Vous pouvez par exemple faire séquence 1, séquence 2. هذا ملي غتجيب هاد لي سيكونس هادو على حساب داك لي دوني ديال تيست دوبسيرفاسيون. مثلا جيتي مثلا عندي تروازيام اني انا ما عنديش مثلا مشكله في الدراري مثلا ما تيديروا الديبار مزيان تيعرفوا هو شنو هو لو ديبار ريغلومونتير تيخدموه مزيان. Alors c'est pas la peine انا باش ندير انا سيكونس بروغرامي فيها رياكسيون او سينيال. لا رياكسيون سينيال عندهم كوريكت ديبار عندهم ريغلومونتير دونك تندوز معاهم فهمتيني تندوز معاهم الكرياسيون دو فيتيس ندير واحد سيكونس ديال كرياسيون دو فيتيس ونقدر نزيد معاها الكونسيرفاسيون صافي. نقدر مثلا ندير غير مثلا نلقاو مثلا بروميير اني باك خدامين الكرياسيون دو فيتيس عندهم مزيانه نقدر نخدم غير الكونسيرفاسيون والمانتيان et ainsi de suite. Ça dépend du test d'observation ديالك شنو عندك لي دوني اللي عطاك résultat plutôt. كل séquence عندها 3 séances ممكن يكونوا 2 séances ولكن à la limite خصهم يكونوا 2 séances صافي. وكل séance عندها objectif opérationnel ديالها. Alors 2 à 3 compétences visées. ممكن هنا بلانيفي هنايا 2 à 3 compétences visées نقدر ندير compétences visées هنايا السيكل الاول هنا 2 3 ça dépend شنو داير في البلانيفيكاسيون ديالك. Alors profil de sortie عندنا l'objectif terminal d'intégration 1 2 3 donc هنايا module 3 4 5 6 donc قلنا لو تي اي 1 ديال بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني يعني في الاخر هاد الدري هذا ملي غادي يطلع لينا الكاليفيون خص يكون هاد البروفيل هذا يكون ميتريزا هاد لو تي اي ديال بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني. voici le profil terminal de sortie. وهذا البروفيل terminal de sortie غادي يعاونو في لا في بروفيسيونيل ديالو سيرتو في الدراسات العليا ديالو الا بغى مثلا يكمل يدير مثلا ناس تخصص تربيه بدنيه ولا شي حاجه بحال هكا. ونصوت بون شانس لوليداتنا كاع لوليداتنا فوالا. ce sont des références الا بغيتو تبحثوا فيهم. ميرسي pour votre attention وسمحوا لي راك تعيانه شي شويه كنتي علاش صوتي شويه مبحبح يا السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.